Kagidan ti selebrasyon iti National Zero Waste Month ita nga bulan ti Enero nakikaykaysa iti ili ti Cabugao iti nasaiyangkat nga simultaneous clean-up drive iti National Highway alas 6 ti bigat iti Enero 24, 2026. Tinusoong aktibidad ket may ipapan iti Proclamation number 760 Series of 2014 ket inisyatibo iti gobyerno iti Ilocos Sur ang mga isayangkat iti Provincial Environment and Natural Resources Management Office wenno PENRO gakat iti nusoong proyekto iti environmental awareness iti kada umili. Tapnon makisayan iti solid waste iti pampubliko nga kalsada. Ag titinulong ti local nga opisyales ken ti komunidad para iti nadalus ken salunat nga umili ken waste-free environment. Inatendaran dito iti naduma-dumang ahensya ken grupo iti BFP, PNP, empleyado ti LGU Cabugao, barangay officials, ken residente iti barangay Bonifacio, Coancabal, Baclig, Rizal, Bongro, ken Margaay. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak, IFM!